buenos días para todos ustedes. Mi nombre es Jorge Alberto Sanín, voluntario de la Defensa Civil Seccional Antioquia, y en el día de hoy les voy a explicar algunas pautas de manejo para cuando estemos haciendo la parte de supervivencia. Entonces lo primero que vamos a ver es cómo hacer fuego. Entonces inicialmente, cuando vamos a salir a campo, lo primero que tenemos que tener en cuenta es que, como es una actividad planificada, siempre debemos tener siquiera mínimo unos recursos. El primero de ellos es un hacha, también aplica un machete o un cuchillito para lo que tiene que ver con la recolección de ramas, con la recolección de palitos para hacer nuestra fogata. Y otro elemento importantísimo que también tenemos que manejar es este. Yo siempre lo llevo empacadito de esta forma para que no se humedezca, y aquí tenemos alcohol y tenemos algodón, que son dos elementos importantes a la hora de iniciar un fuego. Se puede iniciar un fuego de diferentes formas, con yesca, con palitos, pero digamos que esta es la forma más práctica y más rápida de inicializar un fuego. Otro elemento que tenemos que tener en cuenta es este tipo de lecho, el lecho seco, para que nos sirva como una especie de cama cuando vamos a iniciar el fuego. ¿Por qué? Porque si el fuego lo vamos a iniciar, como en el día de hoy, en este hermoso paraje donde me encuentro, llovió en la noche anterior, entonces el suelo está frío, está demasiado húmedo, y si yo voy a iniciar el fuego en esa humedad, pues obviamente va a tener mayor dificultad. Entonces básicamente lo primero que yo hago es hacer una cama con este tipo de lecho para que me sirva como una especie de aislante del suelo con los otros elementos con los que va a iniciar el fuego. Otra cosa importante, y para lo que utilizamos la hachuela, es que recolecté palos de la zona, palos que estaban secos, y de esos palitos inicialmente saqué unas pequeñas astillitas que podemos ver acá. Entonces estas astillitas son las que me van a ayudar a inicializar el fuego. Y aparte de eso, también corté unos pequeños palitos que son los que voy a utilizar cuando el fuego ya esté empezando a aumentar, digamos, su combustión. También recolecté unas pequeñas ramitas de la zona que, junto con los pedacitos pequeños de madera, junto con la yesca y con el algodón, son los que me van a permitir inicializar el fuego. Como les mencionaba anteriormente, lo primero que estoy haciendo es ubicar un sitio adecuado, que no esté demasiado húmedo o demasiado mojado, para hacer el inicio de la fogata. Entonces primero hice un aislamiento del sitio utilizando, como les había mencionado, los helechos, y luego con el algodón que traje, entonces hacemos como una especie de camita en algodón, y luego con pedacitos pequeños, trocitos de madera, los vamos a colocar encima, porque obviamente pues el algodón con el alcohol, al encenderlo, empieza a quemarse de forma rápida. Entonces necesito mantener esa combustión, y para eso utilizo pedacitos pequeños de la madera. Otro elemento importante que debemos llevar siempre en supervivencia es obviamente una candela. Pero si no tenemos la candela, entonces hay unas manillas en el mercado que vienen con este tipo de elementos que se llaman pedernal, y que me sirven para inicializar la chispa, hacer una pequeña chispa iniciadora con el pedernal. En este caso vamos a hacerlo con la candela, que es un elemento pues que la mayoría de las personas pueden cargar fácilmente cuando salen a hacer supervivencia. Recordemos algo muy importante: supervivencia no significa salir con la menor cantidad de elementos posible, porque si yo voy a programar la salida, pues obviamente tengo que programar qué elementos debo llevar. Entonces siempre cuando voy a salir a supervivencia, lo primero que empaco es ese kit para hacer fuego, un kit para la parte de alimentación y un kit para la parte digamos, de protección.
¿cierto? Que eso lo vamos a ver enseguida. Entonces ya tenemos por acá el aislamiento, tenemos el algodón, tenemos los pedacitos de madera, y ahora con el alcohol pues simplemente ponemos acá una cantidad generosa y luego inicializamos nuestro fuego. Entonces, como pueden ver, ahí ya se está empezando a quemar el algodón, y vamos a ir agregando pequeños pedacitos de madera, porque la idea no es ahogar la fogata, ¿cierto? Vamos agregando pequeños pedacitos para que se vayan quemando. Aquí vemos que está encendido. Agregando pequeños pedacitos, como mencionaba, para no ahogar la candela. Y por ejemplo, en este caso tuve la fortuna de encontrarme un nidito de ave. Pues, obviamente ya no estaba el ave, había un pequeño huevito, que ese también lo vamos a utilizar ahora para la parte de supervivencia. Listo, entonces como pueden ver, aquí ya tenemos inicializado el fuego. Y la idea es generar como una especie de protección para que el viento no nos lo vaya a apagar. A medida que los palos más pequeños, las ramitas se van quemando, entonces podemos ir agregando otros palos de un tamaño mayor para que la combustión permanezca. Ya para terminar, después de haber estado toda la tarde en este hermoso sitio y haber cocinado en nuestro fogón improvisado con el fuego que hicimos, es importante que tengamos en cuenta que debemos dejar completamente extinguidas las brasas para evitar que obviamente con el viento nuevamente el fuego se pueda avivar y queme este paraje tan hermoso. Entonces, con un poco de agua de un pozo que encontramos aquí cerca, entonces primero esparcimos completamente los palitos y luego lo que hacemos es mojar muy bien las brasas y los palitos que puedan estar encendidos. Y listo, con esto terminamos. Bueno, como les había mostrado en una ocasión anterior en cómo hacer fuego, este es otro método para hacer fuego. Lo primero que tenemos que hacer es una especie de zanjita, y en esa zanja es donde vamos a colocar los iniciadores. ¿Cuáles son los iniciadores? Los iniciadores son yesca, ramas verdes pequeñas, de lo que cortamos en estos palitos para hacer el vivac. Esos pedacitos que nos sobraron también los vamos a utilizar para hacer la parte baja del fuego. Lo iniciamos, lo podemos iniciar con candelita, si de pronto tenemos algún tipo de elementos como este que trae un pedernal, entonces lo podemos iniciar con el pedernal. Pero lo que quiero mostrarles acá básicamente es que hacemos la parte de abajo, hacemos el iniciador, colocamos unos palitos más gruesos a los lados y vamos colocando pequeñas ramitas para que el fuego se vaya avivando. Si vemos que el fuego se nos apaga, entonces simplemente lo que vamos a hacer es soplar en la parte de abajo vemos que nuevamente vuelve y arranca y vuelve y juega. Lo seguimos alimentando con pequeños palitos. Ya cuando el fuego esté bien alimentado, entonces ya vamos utilizando unas ramitas mucho más grandes.